Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di papunguanta, apala di partingkian on. Nangkiningan nga godang tabege hata ucapan selamat tahun baru di hita. Molo au, ndang pola selamat tahun baru, godang do angka selamat na naeng sipatahon. Alana di hita punguan Sinaga molo tabereng nga piga-piga taon on ndang adong mangalahon Natal. Selamat Natal ma jo di hita saluhutna. Selamat Natal. Na paduahon, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu. Na patoluhon, selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Selamat tahun baru. Na paopathon, selamat ulang tahun ma di angka na marulang tahun. Jadi, mauliate ma di Tuhan, boi hita sehat-sehat sian taon-taon naung salpu, i ma taon 2022, sahat tolhas hita tu taon 2023 on, diramoti Tuhan saluhutna hita. Jadi, molo nangkiningan sian pengurus dohot angka paniaran Sinaga nunga pasahathon selamat tahun baruna dohot hata mohon maaf di angka naung sala, di naung salpu. Hami pe songon i dipasahat hami tu hita saluhutna punguanta, punguan ni ompunta Toga Sinaga, boru, bere, ibebere na adong di Bunut on. Sai anggiat ma tamulai muse di taon 2023 on gabe taon las ni roha ma di hita, gabe taon hasadaon ni rohanta ma na laho mangulahon angka ulaon di tonga-tonga ni punguanta on. Tarlumobi di pengurus nami, ketua, bendahara, sekretaris, dohot sude jajaranna. Mauliate ma dipasahat roha nami tu hamu amang inang, saluhut dilehon hamu tingkimuna na denggan na laho mandalanhon punguanta on sahat hita marlas ni roha di apala partingkian on. Sai anggiat ma Tuhan na mamasu-masu hamuna, Tuhan ma na mangalehon bisuk, hagogoon dohot las ni roha nang di hita saluhutna, asa boi tongtong hita mangulahon angka na denggan di tonga-tonga ni punguanta tu joloan ni ari on, i ma di taon 2023 on. Jadi saotik ma na boi hupasahat, sai anggiat ma hita lam sada hita di tonga-tonga ni punguanta on. Selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Selamat tahun baru. Mauliate. Jadi parjolo sian au keluarga Bapak Erik Sinaga, boru Sijabat. Na parjolo sahali tu hamu pengurus nami. Hami na mandokkon sian keluarga besar nami, selamat tahun baru ma tu hamu pengurus nami, ketua harian, sekretaris, bendahara. Tung mansai godang do tanggung jawabmuna dibaen hamu tu tonga-tonga ni punguanta on, sian mengawali sian kepengurusanmuna, bahkan setiap hari dohot setiap malam tanggung jawab i penuh do dibaen hamu. Hami mandokkon mauliate ma tu hamu saluhutna pengurus nami, anggiat ma dilean Tuhan dipargogoi hamuna saluhutna na mangulahon ulaonmu, dilean Tuhan angka jalan rejeki di hamu pengurus nami, asa boi hamu na laho mangulahon saluhutna na ringkot di tonga ni punguanta, na ringkot di bagasan angka holong. Parjolo sian hami, sian secara khusus Bapak si Erik dohot secara umum keluarga besar Toga Sinaga mandok selamat tahun baru ma tu hamu pengurus nami. Selamat tahun baru. Na paduahon tu hamu boru nami, angka amangboru nami dohot bere nami, ibebere nami. Sian hami hula-hulamuna, angka bapamuna mandokkon selamat tahun baru ma tu hamu boru, amangboru, namboru, dohot angka bere, ibebere nami. Sian hami angka tulangmuna, natorasmuna, hula-hulamuna, pasahathon selamat tahun baru ma tu hamu saluhutna pargellengon nami. Songon hatamuna nangkiningan mandokkon, ndang adong mandok hata na mandokkon ndang adong hahurangan. Sian hami pe saluhutna angka hula-hulamuna, tulangmuna, angka inongmuna, godang do hahurangan nami tu hamu angka boru nami, amangboru nami, namboru nami saluhut. Alai pos do rohanta di Amanta Debata, di hahurangan i molo olo hita mangakui hahurangan, i do na gabe pasesahon hahurangan tu hita sama hita, tarlumobi ma tu Amanta Debata. Alai molo holan sekilas do hita mangkatahon asa apus hamuna sian angka rohamu inna hamu, sasintongna ndang na laho sesa dosanta molo sian tidak ketulusan. Tu hamuna angka ibotonami, namborunami, berenami, ibebere, amangborunami, sian nasa ias ni rohanami angka hulahulamuna mandokkon di angka hahurangannami na saleleng on, pangkataionnami mungkin ndang berkenan tu rohamuna saluhutna, hami pe pantas do mandokkon na laho gabe minta maaf tu hamu saluhutna angka amangboru namboru, asa dilean Tuhan di hita na panisaan ni angka dosa hahurangan. Songon i ma tu hamuna namboru, amangboru, bere, ibebere sian hami angka hulahula ate, mewakili ditambai abangnami pe annon. Songon i ma tu hamu angka dongan tubunami, abangnami, angka angginami dohot angka paniaran. Hahurangan selalu do torus adong hahurangan. Nangkaning pe sebelum ditamulai pe punguan nga marhahurangan hita. Leleng ma waktu on, nga lewat, nga marhahurangan hita saluhutna. Antong asa boi hita unang adong menyatakan na marhahurangan hita, taulahon ma antong di angka punguanta on na tepat waktu. Nangkaning nga tatambai dosa, na taon 2002 tarsesa dope, nangkin nga tatambai ate. Jadi na rohanami, asa unang tor mardosa hita, unang sai dobol-dobol tamba-tamba dosanta on, tepat waktu hita saluhutna ate. Molo didokkon pengurusta jam 3, jam 3 ma hita. Jadi na rohanami, sude do hita marhahurangan di angka pangalaho, sikap, pangkataion, sude do hita. Alai molo olo do hita pantas berkoreksi diri, mungkin hita berpengharapan Tuhan akan memberikan pengampunan. I do na terbaik di hita. Jadi di saluhutna di hahurangan na adong di taon 2022 sampe mengakhiri, hami na mandokkon sian keluarga besar dohot sian ama nangkaning mewakili, i ma marga Sinaga na gabe hulahula di tonga-tonga ni punguan on, tu hamu angka ina paniarannami, maafhon hamu hami sian hahurangan ate. Sian hahurangannami, unang tor diboan hamu linsing-linsing inang da, anju hamu hami. Bapak Siobel nangkin mandokkon songon i ate, anju hamu hami. Hami pe anju hami do hamu. Alani do hita asa bertahan, berkat na dipersatukan Tuhan sampe saonari, boi hita bersatu di dalam rumah tangga. Jadi ingkon angkuanta do i. Halak hamu angka inanta pe muruk do tu hami, ianju hami do hamu. Itaon hami do ate-atenami. Hamu, hami pe songon i do. Jadi mauliate ma di Tuhan, ala olo do hita memang mengakui pernikahan adalah hanya satu dan sekali. Pernikahan Kristiani adalah satu. Jadi i do mambaen hita bertahan. Dipasu-pasu Tuhan ma hita sude ate inang da. Anju hamu hami da. I ma molo mangido hami ate, patok-patok liat hamu. Jadi mauliate ma di hita. Selamat tahun baru ma di hita sude. Semoga tahun ini menjadi tahun berkat bagi punguan ni Toga Sinaga, boru, bere, ibebere na adong di Bunu na humaliangsa. Selamat tahun baru ma di hita sude. Selamat tahun baru. Tamba hamu do, Bang. Jadi ro ma hami angka borumuna. Oh, iya, langsung ma. Ro ma hita angka boru, bere, bere, bere manjalo. Langsung ma, langsung. Baru mulai. Mohon maaf lahir batin, sagunung. Iya, tolu halak dong. Baju ende. Tapi mana ende? Biar makan. Selamat ulang tahun. Selamat datang lagi. Selamat tahun baru. Selamat ulang tahun. Mana yang? Oh, iya, sih. Tahun baru. Selamat tahun baru. Bang, aro layar. Hah? Yang marisi dulu dah. Langsung main ya. Marisi dulu. Tahun baru, lam ini. Selamat tahun baru, selamat, selamat. Iya, iya, itu apa? Mana lah? Selamat tahun baru. Mari, Mas. Iya. Apa tadi lain? Ya, masuk. Maroa tu tongol mancala. Ini memang maroa.